Vendedór ikan no autoridade lokál Ataúro husu governu atu hadi'a merkadu. Durante ne'e, vendedór sira iha Ataúro tenke kria rasik fatin negósiu iha merkadu Ataúro, tanba durante tinan barak governu seidauk fó atensaun ba kondisaun merkadu ne'e. Relasiona ho situasaun ne'e, vendedór Ataúro husu governu, liuliu ministériu kompetente atu fó atensaun hodi hadi'a merkadu, nune'e bele fasilita negosiante sira hala'o atividade negósiu ho di'ak. Ho ikan matan, hanesan udang, ami labele, ami hatás ne'e, ami uza bele payung boot ne'e, hodi taka ikan marhon, ikan matan. Be saida ami halai ba, saida ami halai ba merkadu ne'ebá. Ne'e, ema husi Dili mai taka hotu, mai tuur hotu. Iha fatin ida-ne'e. Ba, ami pasiénsia ami fani ida-ne'e. Dehan duni ami, ami pasiénsia ami simu. Ami husu de'it, be saida halo uma, ami hodi fa'an ikan marhon, ikan matan. Tuir observasaun GMN, maioria vendedór sira fa'an sasán iha rai, tanba fatin laiha, no kondisaun fatin mós la merese ba vendedór sira atu hala'o atividade negósiu. Abraão Amaral, GMN.